Tabukno Maharaj bai ang malai phaikha saka thangwi, ebong ILS kortripokho bai bo kok salaikha. Maharaj tabuk ekta stage ni test o thangkha hinse. Second stage ni teibo test rok dorkar. Doctor sao je porikha nirikha ni dorkar tongo. However, wananani aswk kuno kok kwrwi, he is stable. Bini rest dorkar. Abo Maharaj to sao je ang tabukno surma thangnai hai. Kintu ahai khe to bo surma thangnani uchit ya, chwng sakha je tabuk je porikha nangmani abo ma khlainai. No need to worry about election. Chwng tongo aboni bagwi. Bini health ni uporo se tabuk kwbang chinta ma khlainai. Tobe aswk wanajaknai bo kwrwi, oro je porikha o tak nukjakha, injection no bo rwkha bono hai se. Je discomfort tongmani abo bo motamuti hamkha bini. Tabuk to kok rok salaini tongo, abo visitor rok tongo. Less visitors rokno haprinani bagwi bo chwng sakha hai se. Tabuk choli tongo, eto wananani kuno kok kwrwi. Time to time chwng media no brief khainai Maharaj ni health ni upor hai. Tabuk le stable on. আমাদের মহারাজ প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মন হঠাৎ ওনার অসুস্থতার খবর পেয়ে এলাম, এসে ওনাকে দেখলাম, ওনার হার্টের একটু সামান্য প্রবলেম হয়েছে, সেই জন্য এখন অ্যাডমিটেড আছে। ডাক্তার অ্যাডভাইস করেছে অবজারভেশনে থাকার জন্য। সিরিয়াস না কিছু, কিন্তু যেহেতু হার্টের, সেই জন্য কেয়ারফুল থাকতে হবে। এখন উনি ভালোই আছেন। তো ডাক্তাররা অ্যাডভাইস করেছে যে আজকে যাতে উনি অবজারভেশন, উনি যে চাইছিলেন আজকেই চলে যেতে হবে, আমরাও বললাম সুরমা যেতে আজকেই চাইছিলেন। তো আমরা অনুরোধ করলাম, আমরা অ্যাডভাইস করলাম, আপনি এটা রিস্ক নেওয়া ঠিক হবে না, কারণ এখানে সুরমাতে যদি কোনো প্রবলেম হয় তাহলে সেখানে কোনো মেডিকেল ফ্যাসিলিটি নেই। তারপরে accordingly he has agreed. তো ভালো আছেন, চিন্তার এমন কোনো কারণ নেই, আশা করি রিকভারি হবে। কি খবর, কি দেখলেন, কিরকম অবস্থায় আছে? প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মন, আমি একটু আগে খবর পেলাম যে উনি অসুস্থ, ওনার ব্রেথলেসনেস হয়েছে এই খবর পেয়ে, এবং এখানে আইএলএসে ভর্তি আছে, সেই খবর পেয়ে ওনাকে দেখতে এসেছি। এখন তো otherwise he is good, ভালো আছে, এবং ওনার সাথে আমার কিছুক্ষণ কথাবার্তা হলো, এবং আমি উইশ করেছি যে উনি যেন স্পিডি রিকভারি হন। তো ডাক্তারের সাথে আমি কথা বলেছি, সব কিছুই এখানে নর্মালি আছে, চিন্তার কোনো বিষয় আছে বলে মনে হয় না। Thank you, sir. Thank you. Stable no, bo tabuk kaham no. Hingke chwng nai phe kok sai mankha, bo ta kisa check up ni bagwi bo phaimani. Hingke kuno aswk wananani kwrwi, but jotono suri di, jotono jani jani mwtai mani mano. Christian khe Christian ni mwtai ni suri di, Hindu khe Hindu ni mwtai ni suri di, Buddhist khe Buddhist mwtai, jotono jani jani mani mani suri di, jahate chini bubagra teibo kwrak khlai hamwi dakti bwsai mano. Ta kaham no bo susto no. Chwng kok salai tabuk ongkhor phaikha, just bo bini check up ni bagwi bo phaimani. Buphuru rogo chuti rok manai? Chuti to doctor sanai, but bo thangmano, tophano bo tini bini test kaham khlai check khaina bagwi bo tini tong. Kaham kuno wanajani kwrwi, but suri di bo. Thank you. Chwng bubagra bai malaikha, kisa stable wngkha, kokrok salaikha, aphano bwkharok sajagwi tongkho. Chwng pray khaiwi chini bubagra daitino hamwi bachakthung. Hamnai asa khaiwi chini bubagra daitino. Hingke kokrok salaikha chini leaders rok tongkha, chini loge o MDC tongo, Sudhakar Koloi, Rajesh Tripura chini tongo. Hingke boni bwkha sajakmani rok tabukbo aswk hamya kho. Hamnai, chwng doctor rok bai kok salailiya, jehetu borok kok mankha jaga. Nailainai chini doctor rok ni khobor nawi. Maharaja. শারীরিক অবস্থা একটু স্টেবল হয়েছে। আমরা কথা বলেছি, আলোচনা করেছি। তো আশা করি ভালো হয়ে যাবে, কিন্তু বুকের ব্যথা এখনো চলছে, হার্টের ব্যথা এখনো চলছে।